Ade inggih rengeh swasayaga kang atinan sira. Apa nurut sira pengat-pengat sun tetantang dan tantang Madura. Mangkin rasane sira kade beda pamarakan. Satu kule sira gagap rokasa iki mangkin rengeh kababan sira. Balik. Op, op, op. Digeser, geser anak solah geser. Tengah, ayo anak, tengah, tengah, tengah. Iya, bang, ada lagi rengeh, merayap deh sira rengeh. Wow. Balik. Op, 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 op. Dua kesatria sama-sama gagap rokasa, sama-sama teguh sakti mandraguna. Masih ronde yang pertama antara Sapu Bersih berhadapan dengan Rengges. Rengges balik angkat senjata dira Rengges awas kepake terima. Wow! Apa, apa, apa. Sawer! Sawer, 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 sawer. Oh, awas sira Sapu Bersih. Apa jadi Rengges malih ngangkat senjata kade beda pemaraga. Awas sira mangkin ayu sira pakueh ucapan sira kelawan Madura. Bang janda Madura iki mangkin balik angkat senjata kita balik temu kade beda pemaraga. Iya, bang pada merayan dah. Angkat balik senjata nira, awas. Awas, melihat. Melihat. Awas. Op, op, op. Oh, adeng-adeng anakku. Adeng-adeng anakku, adeng-adeng. Ronde kedua. Iya, makan Rengges janji di serbu. Wow. Awas, op, op, op. Ronde kedua telah usai. Ronde kedua telah usai. Nah, entar kecok, bangku bebek betul. Lah, iya. Bagus, jadi pengecok kita karem. Ronde ketiga, di mana antara Rengges berhadapan langsung. Oh! Seru Putra Harapan! La ilaha illallah, jelo terakhir boleh pabrik kepeng, mati pada kele balik. Be apa salah? Be apa salah? Baik, kepeng ini apa? Baik, baik, baik. Ronde ketiga. Ronde yang ketiga antara Rengges Bajang Gerasa yang berhadapan dengan Sapu Bersih Bintang Tengah Kecamatan Jana Beria. Rengges lagi balik angkat senjata dia. Bang jadi iki Sapu Bersih masih pengantenan sira kade beda pemaraga. Yen satu kune sira bakal berpasu lagi awas sira makin. Saya gejo. Wah! Melihat. Ambet senjata dia. Ambet senjata dia makin awas sira makin. Lagi ya, bang ada Rengges balik kita tepuk awas. Aja sira birik tak birik mundur tak mundur. Wow! Beli awas. Ronde ketiga telah usai. Kita nantikan ronde terakhir di partai pertama. Sindur sabahane beda daya. Aya, makane sayaga. Alah, ya, pamarah Bali. Oh, sayaga sira mangkin awas. Aja sira mundur sabahane beda laga. Oh, balik. Apa, apa, apa? Iya, berakhir sudah, saudara-saudara.